who will be entertaining for us this morning. Lo taita ia, mātou whawhiwhianga, e le sunga ia Paulo Mulipola, toa se lau 50 ia le au whai o le mātou aonga, o le susunga i le pule aonga, o le whionga ia pātele nuku, te vita lobe. Sangai maia, la mātou whawhiwhia, me pai o le au whia, le nei tai a. Ka ia le ia siasi o nika au e kia le amago kako malo malanga masioto e fio i kaikai o sanginga ka penga foi le fionga i kapingeta fionga i pānia ma kako kapingeta malole te kumuvia ai mai sene kafkon kaufianganya kako maloko o kasi Samoa o posto le la whawhiwhia ni kai au a umanea ka ulunga le whionga le walas ia o se whai o aku le mo ni kai au whawhilawa Se pati mai le maro tātou o whia, pati mai. pati mai le mamano le aufia le tāpenanga pasto le nei Tausaga le urua i teimi mo whailonga i nai le ono se fulu Tausaga o lau Tutoatasi le motu tele i salafa i nei ku le ono i salafa i e pati mai
pati mai le mamago tātou au fia. Tabe tai lau fionga katele tāpenanga. Tabe tai le malole aina whai aonga ma le laumua malosi. Don Bosco, Polisi, Tata SS, le Kalesia Katoliko i se vai nei. Pati mai. Lo partai pewa le pule pe fole malu lai na kai auma mo ka pilanga lo to salta aua le hotel o fa mana ki dai tu tasu dai tu malo pule no nei sala pa kai tato kai dava o to salta ua
o le tutoatasi o le tātou malo whātai i tau kosto tu whātasi o tau au o whori o mai o loa whātino mai o le lātou tau lunga whāmae nai lātou tāpenanga i le nei aso foi whairo atu, o le foi tātou te atasi ai ma le Missionary Samoa. Tonga a whono I whafo se manu McFarlane, uia foi o le Missionary Pacific, mo le tonu Tausaga o Brunei, e o mai te mei, whaftai no o mai, ia leo wa. Ia walau whaloalo atu foi, o whionga le Polokalame ma maroro te vai ai Polokalame pa te foi ia tātou Tausaga o fua mo tātou
tawanga le paimo le nei paliaso e lo tau wakanon nei tau te sasai ka pe foi le sunga ya taya la sisila foi le mano le atu usai foi mana pusi na paina lawa oina mo ina mai pa moi mai se patele Fafianga Chris Don Bosco ya la ufiona ile lipule fio patele ya kapefo ila infea ona ya pamalo faftai ile mua li mtumaitai ya kapefo I tapena uma faftai tele ya molo to Fafianga ya wa tatu famoi moi ma uluma ni yaso faftai yake ya I Tausaga Samoa ya I yaso ya meskoi ya ole suma ya taya ole sampino lolangi fusi ole cruiserweight le taitai o sauninga lo sunga le fafiau toina palmia taulili o pena te fio le avo malo le malo
Tau whioga tui paleni whano, wale toa soa lau vile lua, malau masiofo. A whio le sui o le whono sui tō whia. Tau whioga tatu sa tele le mamero pati ma le wharitua. Le Governor New Zealand, the Right Honourable Dame Cindy Kiro, and Your Excellency Dr. Davis. Le fio le fioga le tabaitai palvio Samoa. Tau fioga fio be Naomi Matafa. Le fio le fogo talai le sugar pari taeu masipau. Le sui Faamisionare lau fionga niava mata tua tangaloa. Ma le mamano Samoa o potipoto le neaso. O leo o tini pa o le uto e pei o le whai vai. Mo toki foi pa tau le ave, le wha moe moe o le neaso sa to whaina. O wā o tau whai puea le batila ma leo wheloa. Ino wā e manu le wha tama soa liinga. O le wha manatuina o le Tutoatasi o le malo Samoa i sa la whai nei. O le ala lea tātou te whamanu ma whawhitai whatasi i lo tātou tua o le whawai lea o Samoa. O uma o na tōlo tau matu pala i saunuanga le whioga li taitai o le malo o le taitai whono fo lea o komiti o tāpenanga o le whamanatuina o le ono sifuru Tausaga o le Tutoatasi o Samoa le whioga li tamaitai palibia. Ai aro tau afu fio mai matala mai a ao. E manatu e leto e tau whailoina. A wā ua nofo sila fia i Samoa i le so malona wha moe moe. Tau lava o lea mātou te le sola gungu. A wala le bafua li i le wha whonga ana pule ono. I salawhai nei. Salawhai e moni lava o oe o le motu whai mea mawhai o leo o mu au tauranga o lau tali malo o tau i niusina lau whaaloalo se ua malo le whai o le whaiwa o le taulanga o mea uma tātou te whaia o le viinga lea e foi i lea tua. O le ala lea tātou te whapea ne lava o i tātou o au auna lea ngā. E iei le taofi e ui so mātou nauna watu e ne ia vea mala o le se o le ia i matau ma le atoa i atu i liu baa. Alo whagia pule ono ma le tātou watu nuu ia mangalo i lo o tau whina ngalo whaatamari se wha le tonu o le komiti maana tāpenanga. O le whapea lea, sau se teimi tātou lulu lima ma whātou whā. Au mai ia le mawaenga nei le whalipunawa, tātou te mawai ai le so, pe awhi fugia i o tātou tua, ia tu mau lo tātou whalwhani. O le mawaenga fōi nei me sepa, ia tu mau i oba i lo tātou wā. Au e ne ngaso solo au, tō le timu pepo i sālinu. Au e ne ngau ngau au tā, pe la lafo foi o savili. Au foi ne ngau sia tō tō, pe solo le fue tā au maainga, pule ono masalafai. Mau pēr soi fua lau de lei, Ia fioga ia mamalo le malo Samoa ma le masiofo. Ia lagi maina pea le soifua au auna o le fioga le tabai tai palbia. Ia fioga ia fia me Naomi Matafa mulinu le lua. Le mamalu ese ma le lava noa o le au walaunia ai ola le tautalanga soifua ma ia manuia. It is with great pleasure that I take this opportunity to speak on behalf of the Honourable Prime Minister and Chairperson of the 60th Independence Celebrations Committee to respectfully close this ceremony.
As the Honourable Prime Minister has alluded to, this is the first time our independence has been officially celebrated outside of the vicinity of Apia. Nevertheless, I believe it is the first of many more in the near future. We cannot simply leave without acknowledging the wonderful support from our people and residents of the big island of Savai'i. From the church leaders, the village councils of the chiefs and orators, women and youths, the business community and visitors, Malo Whaftaitene Lava, you have proven once again that where there's a will, there's a way. And anything and everything is possible in Savai'i. To the Honourable Governor of New Zealand, the Right Honourable Dame Cindy Kiro, thank you once again for joining us in our celebration. We wish you an enjoyable time in Savai'i. We wish you and your delegation good health and good safe travels. To the distinguished guests and our people, Whawhitai Tele Lava, we bless you all in the name of our Lord and Saviour Jesus Christ. So ifua mai manuia. Tama
Ia, lea ua, umona pae langole, to whaia ua pa aule, tātou tai au. Sa mawhi musua I lava male, sunga ia bine, mi tai au. Ua tasi mea sa awale, fongo le aso. E te lea I sauninga whapene e no fongo whaatomu mai lau whainganuenga. Whai se tātou talo pupu. Ia le lau mai tau atu nei tai au, o tasi mea sao au pa au. Ia te tonu le a sao ia mea umo nei tai au, ma nei aso le whamoe moe o le tātou. No wha komiti o le awhenga iai. Ia whai tātou lotu. Usu whātasi mai umai tātou, le pese foi leo waso ona oli nei. Tasi al whai upu. Tō mai se leo mādia tātou pese, tātou tāpua I le tua. Se foi taue, mo se mawhau ngai ta ia lai ni tai au. Tu sai o le whamoe moe o le tātou mālo. Le ngata I le whamna tuina o le te wila. O le mea tā ua lava lea o le whamna tuina o le tātou Tutoatasi. Le anawa e wha wau sau ninga. Ia o le whamna tuina o le ono se Tutoatasi o le tātou watunu. I le tusia le vangalia luka, I le whaitaunga nei aso I le whasinonga tusia le EFKS. O whangai nei whai upo e losu ma le ono ma le tau pe suma le whau tusia luka. I whaitau whapea, a whai e sau se tasi a te awa e le ino I lon tamā, malona tina, ma le awa, ma le whanau. E o lava I lona ona, I le mawhai ona avea o ia moso. E whata waina le, whaitau le leina le nae, e o lava I lona ona. E o lava I lona ona, e le mawhai ona avea se tasi e whai mso o le li. O le, au mawhau whaunga o le aso. E maua fua le arofa tū noa. Ai le tau ngofie. E maua fua le alofa tū noa. Ai le tau ngofie. I le whaitau lea. E whatau ai nai. Le ola ofo I natu. O le soi fua whaitau langa. Sacrifice. O le ola sa iri mālo, o le lotonu, o le ola tau iwi, ma le ola tau sinio, fina finau ma le lototele. Tau pauma le ia taua, o isi ia suafa ta ua, ta mani ia o le tātou nu. O lo tā ua I le pese I ala waki. O I nā tau ia na whātā whea I le atu manisala. Ina ua o nā tau whāleo ina. Langona o le atu nuu whea sau loto. O I nā tau ia na nā tau whina wina le ave seo pulenga whakolone. O mālo te tele, sa pūlea tu motu ia vai tau. O isi la ia suafa I longa o le tātou nu. Ta mā lii o le tātou nu. Lea foi sa ieiro nātou sao.
le sa idinga o lo malo sa o loto ai tai mai te maloa mai mato motu tele sa la fai o la waki lea la o tato wola sa o loto ai mai purenga fa kolone mo le sila fia o le upu kolone o le purea fa malo se isi tangata o ele ngata i tangata ai o ai mea to tino e aua i ai le purea i nga tau peitaina o le soi fua faitau langa lao na i tatou tua ai lea o tatou whamanatuina ni nei Tausaga le ono se fulu Tausaga o tatou sao loto mai purenga whakolone ai nā fua lea ona o le soi fua faitau langa o le ola ofo i nātu atoa o nai o tātou tua a o i nātou sanga mai au pouri ma ua whai langi la nātou tūri ngā sia nā mai ai nātou i o nātou lava ola ai whata ua le ola sao loto o le atu nuu maona tangata lea o tātou wola fia fia ai lea o tātou wola sao loto ai ono le tauti ngā lea. Sa o lava ina malimi ai foi le toto. Le sa i dinga lava o le malo sa o loto. Le winga leo le wha moe moe. I le tofa ae na iai le malo. Ina ia au mai ai nui tua le wha manatuina o le ono se furu Tausaga. Ina ia au wai uma tangata uma. O e mātutua se ia o lava i whanau. Vai e ua, o mai uma le tātou nu. Ua o ai le whanau. Ua o mai uma e mata mata ma au wai whatasi le neias. I le whamana tuina. O le ono se furu Tausaga o le tātou Tutoatasi. Ia, o le aso le nofo a komiti. E le tā ua le anganga o le whātau wā. O aiwa sili, a o aiwa mānaia, a o aiwa le lei. I umane fo, ai whewua i aini papātu o nisi. E leo le anganga le nai maua lunga. Ai a maua le nofo le lei, ma maua le whea whaninga, ma le file mua le tātou nu. O le anganga maua lunga i tātou fia fia i le sauritonga na whina wina o tautua a, mo tātou te maa ua whai langi na nātou wholanga. I a tātou fia fia i le neias. Ma tātou maa natu loloto le soi fua whai taulanga. O i lātou na whina wina le tātou maa lo sauloto. A le whina ngalo leo le atua mo na tangata. Na whina ngalo le ali ina ia sauloto i tātou. Ina wasai tia le tangata i le angasala. Nea lava na fōa i mai ai e le ali ino nalo. Le soi fua ofo ina atoa le nao le alo le atua. Lea na maliwa i lunga o le sātaulo. Ina ia whao la ina i tātou. Ma tātou maua le ola sauloto. Ia manu ia tele wha moe moe o le tātou nuku li ne yaso. Ai maise o le nofo a komiti. Ma ia soa ni mai le atua ia i tātou. Ma ia maua se fia na sili. Ma tau tua nā. Ia whapea foi le tumu o tātou lotu tai au. Ai leo le tere le mā le vave mai tātou mea nei. Ai tuai mai le tā le lotu tai au whamu le mole. Ia manu ia tele le whamu e moe o le tātou Tausaga. O le ata ina i tātou i le sunga tausimta ngā luenga. Sunga ia vini o le ata ina i tātou Tausaga ni tai au. Atou whamagana o le tua tano. Mo ni mai o whonga.
no wau. Whamoe o tau o le la au le soifua. Au wau le atua lava ua fuai mea uma. Le neiva yaso atoa tapisa si o mātou mano. E whaamanatu lona tutoatasi. Lona sa'alotonga. A o le toe wa ai I tua I au ngā ta mā. E na lato whita I tunga. Au wā se sa'alotonga manuia ma le fia o Samoa. Le nei tai au o mato patia o lofa ma lo lava le nei. A manatu foi I le nei vai tau ua taua o le te wila. E whaafitai o se whaamanatu. Yo mato la ngona le ie ua le o le la au. Ua le o le fua o le te wila le taua. Ai o se te wina toe wha le lei ma wha mata mo fie ila ua whaina. O mea o tutopu ma mea o lo tutupu pea. Ai sa maua le file mu ina ua maua le malo tutoatasi. Whawhitei tele le whamanatu o aua fionga e awa o mai le nei tai au. Ua o se whi au sili lea ma le tāua. Au wā lo mātou wola sa ili atu. Tai ke riso le taulanga tōngi ola. Na e sa ili sa taulo ina ia toi teu ila o le lalolangi o le angasala. Ma le hola e le whaalongo I lo fina ngalo. Whamangalo sa lua. Whamangalo a inga uma. Whamangalo manono Samoa malone whamoe moe. E oe le ie ele o maua se file mu. O mone o maia le saolo tonga peitai. O lo sai tia pea le to tele I la ngona mamanatu. Wa le maua se ngalu lue fatasi I mātou te hati ai ai. A manatu fo I lo maliu ke viso. Ua o se fe au sili lea ma le tāua mo tangata uma o Samoa. Le atua o le whaavai papalea. O mātou atu ma le loto maua lalo. Le alie o mamau lava I mātou ma laua fionga. O mātou fia I mea uma mātou te loto I ai. A o mātou whaangalo laua fionga o le whaavai o Samoa. E whaalongo mawa ai I ai I lona tanga mai. Mole mātu o lenga ma le loto maua lalo awa le tamae ma lie lo fina ngalo. Ve ia le toto pa ia o ke riso na whaamalingi le sātauru. Ina ia whaamangalo ai Samoa ma salua o manono atoa. Ina ia o mātou maua lo lava file mumoni. Ia fio maia nganga pa iae. Whaamua mo le ne yaso I fia fianga. O maulu hulu o whātau pati ma pēsenga Samoa. Toe manatu ai I mea na whawhangwai lo mātou wola I fia fianga. Ina ia toe teu ila o anganu o pēsenga ma whaiva ma maulu hulu. Ina o mātou toe whaamanatu ina ia toe ola mai. Tāanga ma whātunga sa ngalu ai tua au mai. Ina I ola ai Samoa e maiso le nei motu. I le ala fua wa uma o na o ma whata oto mo le whanau. A vei le nei aso, le aso fia. Aua ne I lua ngia. A ia whaia ma le loto whaafitai. Fia o le tangata whātua. E peona iai le au tua le nei vai aso. Folau I le whātua. Whamoe lea. O le tanga vai lea o le kerisiano. E ola ma folau ai. A wā o le atua o le whawai lea molo mātou ona. I anga le lei.
Mātou vāvai, ma mata ma le whiwhia. Ma e saunia fo I mātou mōlo lava sa. Ia la mātou te taro se taime ta ape ma le whiwhia. A ia sili ai le vi inga o lou lama suafa. Ia so faola, ua mātou wole ma wala awa tuai nei. Lo mātou ta mā o le langi. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo finangalo I le lalo langi e pei o na whaia le langi. Ia e fōa I mai a te I mātou I le aso nei, mātou me ai e te tauma le aso. Ia e whamangalo ia te I mātou, ia mātou o sala. E pei o na mātou fōi, mātou whamangalo I nātu, e uaanga leanga mai a te I mātou. Au fōi e te ina I mātou I le whao so songa. La vea ia I mātou ai le leanga. Wai o le malo male mana. A toa male vi inga I wha waulama. Amen. Sirafia, nalo mai mai ka ya lo fiku, ya safari sa koi, sunga ka apa oli, sunga le penga, ya mahalo mutpolama, pa yau malalako pik Samoa, rofa kai, yo ko koi ba ai samali mai moso ya soia. Mas pak ya mai mo fare ien pak. Alo ka penga, alo ka kai. Ko de o e fai ki fe awo pa ko ngai bea. Alo ka kai. Vale.
pangopie ka pinanga. Lofa kai. Ya, now, ni nenyo. Na onga lenga onga I komanta lea, paupa. Ya lea o sau ma me e ngai paupa lea wa. Pa kai mai ka komu. Sabani lea, ole mai kawaku, ole aia seisi mo fai se ainga. Au sabani lea, ke ngi malaya onga. No pa kai. Mai yo ka ko wa ku ma mau ya ta te ai ko vai moso ma vai me mai ya ko nga sa vai fa ya ya hoi e fo ye fa ya o me fa pe nge ya ka ko ro ka pena o fa ka mala no fitu ya ka ni e de usa o fa ya ka ma ko ai e vai la ka ni la sa va alo Mas paki kako opia
Matang opiri, kaping penganga. Kako uso masakoi, nalofa kai kapera. Kaiko, pae kako paiku. Mais paki me kako da opia. Tahu mai saku lagi, kang maseki me opo les pikolea. Eva ya kula sinyoa. Ya wa. Siva uma ya le ka kimpalau. Ya, ai mangaya. Hello. Kau sangaku sakoi, ya lewa umwan fa moyo kako samali, ya kako kapenga mai mon maulu, yang fayaku, ya walawang ibal kako fa moyo fungi ibal nge yasu bawa kako la, ya lewa ngaku sakoi langi. Ya ol kai lea oli. Ole sabali saku ilangi ole kamai kai sainga sau mamau ai sainga ya ole kau sues faeu ya ngai meanga nga o ko falang fa Samoa ya ngau ko fa fonga yai. Ya pakasi malang-lang wali. Kau si makua ya kau salah. Ya, tu ya inga. Ya kau kon malosi. Kau si sila oleh ai kau fai ngai fa moi. Kau po femeo la fi so i fuama vienga. Ya, oleh ka ken palawa asaku ilangi. Ya, oleh Filipino. Sa may Filipino. Ya, kau mafaya se vave malama i kako nganga. Ya, mal kako. Ya, ini faya se ko duone. Oleh ka ken palau. Kong we bawan ngayaso. Ya, masih pakai. Oh. Ako fia komanda na ongai. Ako ko fia. Ayo ayo maka mai malafi mai long ko luai papo. Ese asavali yasoia. Ese asavali yasoia savali. Sakekema. Wayai swing on yaso, waso ia sa savali meo lau sakeke pung lungam. Ya nge yaso, ya wa savali ye kokoso. Ya
Nei la vaso. E o aku ai lumo fa masingo, o me ka ua lele i o aku lumo ko sunga i fa masingo mo ka ko ngo, o le pole. Kakin palau, oleh kakin palau satu hilang, ya, mau silapia, ya, umat famoi moi ni koya lu lewa, manguia ngei kakongu, ya, manguia ngei de makopi famoi ngei salua. La maka mai feka ominga kaya le, ka aku kin palau. Pasti duma. Jadi ngaku ayeng aku duma ko sungai fa masingo sa bayan sa kuilang. Ya ol meka wala leng fa mun moy. Pai ko duma ko sunga. Ya ol kapingan na po sa bayan sa kuilang. Ya, kapinga wo kinga inga sino makuha ka sa la kapinga. Ya, te ya o ngai ya la sa bani dia. Ya la ko sisi ngai ya ya o ame o sisi da ya. Ya, ya nganga via. Mai i kongo ngala o le wafu ko mai kongo ngala nga i kai le wafu ile ia o se kanga ya e nunga malasima Halo fa kai Evakuasi yo a Polokalame i komanda. Halo, Mas Pagi. Happy 60th Independence! Happy Tausaga Samoa! Hey! Halo, Hai. Halo, Kak Tengah. One family boy, I like to put money. Paki tako le apia pa mole. Ya. Ai kai mo mai les kenga el komiki salua. Kai po ya malo.
Ai o isulu malo. Raya tai. Mais pakpaki. Pakpaki. Ya, sawai male mau anga se fulu. Ngofo sau sabali. Alo fa kai. Dole, lango. Kai de. Kongi fa mo. Ai kako mo ne yaso. Alo fa kai. Ai non se la ioso e in tupe ka como a ver o fa mai. Sa o yo ka ngaka le o fo a ko le o la mo le ngu. Wa mai se la ya. Ai non se la ioso ki ngai ka como ya oi. Alo se la fa ya, lo se la. Mga malo yung kalangan fay. Halo, kaya mais pakpaki. Mais pakpaki pero kaya ko le ngangal ne yaso le ngangal pipia. Ngangal pipia. Ano ni ka kodi. Yung sa mo kay ne yaso. Nama upuya lagi ngapa ko pula okin sela alai. Ini mangapa. Halo, pakai. Sepuluh bayo isulu ke koko mawalua. Oh iya o iya Afrika. Malanga ngalu kukuila le mawat pesa fala kai nga o kwai ngole ling Naomi. Aku lo usu bawa. Halo kapera. Tu famolo. Ya, sawi. Ya, hari Juli. Hari. Ya, halo. Abiyai.
Alo, kai. Laula au au au. Kai ya lewa. Mang ya mai ya lau savai ya salua.